Ковид чымазара иахҟьаны ахәыҷбаҳча Ҟармаҵыс аҿы агәыԥқәа ҩба дыркит, араҟа ичмазаҩхеит ааӡаҩи лыцхырааҩи, иара убасгьы ахәыҷқәа руаӡәык ачымазара ихьит. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Аида Арышԥҳа илҳәоит, аус зуа абжеиҳараҩык ачымазара шырхыргахьоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ҩынтә изахьызгьы. Иарку агәыԥқәа аԥсуа аиҳабыратә гәыԥи аԥсуа бжьаратә гәыԥи иаркуп. Изыхҟьазгьы ааӡаҩцәеи ацхырааҩцәеи рчымазароуп. Ирыхьыз аҿкы чымазароуп изыхҟьаз. Иаҳмыркыр ада ԥсыхәа амоуӡеит уаҳа. Есыҽны, ҽаамҭанык еиԥшымкәа, уажәы еиҳагьы ахылаԥшра аҭаны, арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит, аҳауа цқьа ҩнаҳарсуеит, идрыцқьоит, еилдыргоит, еиуеиԥшым иҳамоуп, нас, адезинфекциа злаҟарҵо. Аҭаацәа адырра анҳарҭалак, ахәыҷы дычмазаҩхеит ҳәа, ҳара адырра раҳҭоит, аҵара усбарҭа анапхгаҩцәа адырра раҳҭоит. Урҭ, нас, убри аҽны инаркны агәыԥ, нас, мчыбжьык, ма ҩымчыбжьа ахәыҷы даныҟаз инаркны, даныҟамыз инаркны аҽны иахыԥхьаӡаланы, убри амшқәа, нас, иааицҵаны, нас, акарантин ҳәа иадыркуеит агәыԥ. Араҟа асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, аҩналарҭаҿы зегьы ршоура гәарҭоит, уаҟа иқәгылоуп анапрыцқьагақәа. Аҭаацәа ракәзар, уахь иҩнарыжьлаӡом. Ахәыҷқәа лбааганы адәахьы ирырҭоит. Ари ахәыҷбаҳчаҿы 120-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ыҟоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иҟаз 34-ҩык ракәын. Аида Арышԥҳа илҳәоит, аҭаацәа шәаны ахәыҷқәа аазмышьҭуагьы шыҟоу. Иҳәатәуп иара убасгьы, агәыԥқәа ҩба рҿы аҭаацәа рымчала ишаахәаз акварцтә лампақәа. Урҭ ахархәара арҭоит ахәыҷқәа адәахьы ахәмарра ианылбааргалак ашьҭахь. Ахәыҷбаҳчаҿы аус зуа ааӡаҩцәа 34-ҩык рахьтә алаҵа ҟазҵахьоу хәҩык роуп. Алаҵа ҟаҳҵахьеит, саргьы уа салоуп иҟасҵахьоу рхыԥхьаӡараҿы. Аха нас егьырҭ, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ну, изхызгахьоу ыҟоуп, антитела змоу ыҟоуп макьана, убри азы нас макьана иҟарымҵаӡац. Нас ргәы иҭоуп, амала зегьы ргәы иҭоуп, иҟаҳҵоит ҳәа аӡәгьы мап ацәикӡом рацәак. Аха нас, ҳара ҳколлектив аҿы зегьы абыржәшьҭа исҳәар сылшоит, зегьы ирыхьит. Ушьҭа зегьы рхыргеит аҿкы чымазара, абыржә изыхьыз ҩыџьагьы урҭ уаанӡа измыхьыц ракәын. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы аклассқәа ркӡам, аха ичмазцәоу ахәыҷқәеи арҵаҩы аӡәи иҟоуп. Дара аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рҟынтәи иҭыҵаанӡа ичмазцәахеит, убри азы егьырҭ аклассқәа нырра рмоуӡеит. Ашкол адиректор Лолита Кациаԥҳа илҳәоит, шамахамзар ахәыҷқәа зегьы шныҟәо, иагхогьы дҟалар, урҭ ззымааз арҵаҩцәа ҭелла иасны еилыркаауеит. Аклассқәа зегьы рҿы ахәыҷқәа раԥхьа иқәгылоуп антисептикқәа. Иааидкылан иахьатәи аамҭазы ари ашкол аҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, рҳәоит арҵаҩцәа. Иахьатәи амш азыҳәан ачымазцәа рацәаӡам, ачымазара зыхьыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ыҟоуп ԥшьҩык, арҵаҩцәа аӡәы, нас, хар ҳамаӡамкәа ҳаҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас есышьыжьымҭан ахәыҷқәа ашкол аҿы ианааилак инаркны, амедеҳәшьа ашәаҿы дгылоуп, ахәыҷқәа ршоура ршәоит, рнапқәа дырзҩыдоит, акласс уадақәа ҳәарада есымша аԥенџьырқәа ааҳартуеит, ашәқәа иаҳрыцқьоит, иахьынӡауала дара ахәыҷқәагьы есымша еиқәшәоуп, иахәҭоу амаҭәашьарқәа рыла. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҭагылазаашьа зынӡа даҽакала иҟоуп. Араҟа быжьҩык арҵаҩцәа чмазцәахеит. Урҭ рахьтә ԥшьҩык авирус шрыхьыз шьақәырӷәӷәоуп, егьырҭ аҭакқәа ирзыԥшуп. Иара убасгьы ҩ-класск аркуп. Абыржә иалагеит хыхь ахалара. Ахәыҷқәа рҿынгьы, арҵаҩцәа рҿынгьы. Абыржә хҩык арҵаҩцәа ичмазаҩуп, макьана иҳамаӡам, нас, аковид шрыхьыз ала, аха иарҭеит атестқәа, иахьа уаҵәы ҳазыԥшуп иҳәа. Егьыс хәҩык усгьы ыҟаӡам. Зынӡа арҵаҩцәа 82-ҩык ыҟоуп, нас аԥхьатәи агәыр ҟазҵаз, актәи агәыр ҟазҵаз 26-ҩык ыҟоуп. Егьыс, нас, аҿар измам ыҟоуп, вообще акгьы змам. Аха ичмазаҩхазгьы рацәаҩуп ҳа ҳҿы. Изхызгаз. 56-ҩык ыҟоуп изхызгаз. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа еиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәоит, иахьатәи аамҭазы ақалақь аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ахылаԥшра шаҭо, ашколқәа зегьы аус шыруа, аха убри аан иазгәалҭеит 13 класс шарку. Иҟоуп ашколқәа зынӡаск аклассқәа хыркым, аха ахәыҷқәа ачымазаҩханы аҭаацәа ианырдыр, аҩныҟа ашкол ахь инармышьҭит, уи азыҳәан ҳхы уи ала иҳахьчеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс ахәыҷқәа ахьычмазаҩыз иаҳҳәап, акласс аҿы иахьнеиз, ихҟьаны агәыԥ зегьы, акласс зегьы акарантин ахь ихаҳашьҭыз, уи уагьы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Егьи амчыбжьы азыҳәан ԥшьҩык арҵаҩцәа чмазаҩын, иахьатәи амчыбжь азыҳәан 10-ҩык арҵаҩцәа чмазаҩуп, 1000-ҩык инареиҳаны аус ахыруа арҵаҩцәа ианаҩс аӡәы макьана азыҳәан ичмазара еилыргаӡам, аха ашкол ахь днеиӡом. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит, макьаназы ақалақьтә школқәа рҿы асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны аусура шымҩаԥырго. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.